Tuir notísia ne'ebé GMN fó sai iha kinta-feira semana kotuk, no fó sai mós iha Jornál Nasionál Diáriu iha loron 16 fulan Marsu tinan 2016, iha pájina 16, povu hatudu sente triste tanba governu hapara kompañia Tinolina hodi loke estrada gratuita. Relasiona asuntu ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu GMN Agostinho Gomes. Kalan di'ak. Kalan di'ak. I benvindu mai estúdiu GMN. Obrigadu. Di'ak, sin, relasiona ho notísia ne'ebé maka GMN publika katak populasaun hatudu sente triste tanba governu hapara Tinolina hodi loke estrada gratuita. Karik bele hatene ho intensaun saida maka kompañia Tinolina hakarak oferese atividade sosiál ne'e hodi loke estrada ba komunidade Hatudu Ainaro? Nune'e, estrada ida la loke estrada, ha'u hadi'a estrada. Kondisaun estrada iha Hatudu laran, mezmu iha Hatudu laran, i depois iha suku ida naran Hutsoe. Estrada ne'e aat tebetebes. I mós estrada liga Surukraik mai Hatudu, aat tebetebes. Entaun, prontu, administradór postu rasik, karta ida ba ha'u, husu ajuda para atu taka tiha kuak sira-ne'e. I prontu, hanesan aktu sosiál ida, obra de karidade ida, i jestu solidariedade ida. Ha'u haruka mákina sira bá taka. Primeiru ha'u taka 3 kilómetros iha Hutsoe. Uluk ke nein motorizada, kareta nein bele tama ba, agora tama hotu ona. I depois dalan kuak ida iha loos sidade laran, Hatudu laran, ne'e mós ha'u taka hotu ona. I ho mós estrada ida ha'u hadi'a estrada husi Surukraik mai Hatudu. Ne'ebé señór vise-ministru rasik haruka para ona. Sin, i atividade ne'e governu halo kedas intervensaun. Di'ak, tanba saida maka, tanba konsidera la iha koordenasaun ho Ministériu Tutela no mós Diresaun Ambientál, ida-ne'e oinsá? Sin, la iha koordenasaun ho Ministériu Tutela, bele loos. Mas prontu, normalmente hanesan ne'e, servisus, atividade sosiál hanesan ne'e, la'ós agora mak foin halo, baibain ami halo. I ita-boot sira klaru karik, kobertura halo beik ona, uluk RTTL, barak ema RTTL. Kobertura sira hanesan ami maun boot Xanana, ami sempre halo. Wainhira la'ós estrada de'it, wainhira inundasaun, maun boot Xanana sempre tun uluk bá, bá uluk iha ne'ebá, depois bolu ami kalan boot entaun. Portantu, la'ós naran ne'ebé ha'u hanoin dehan prontu, nia tipu hanesan kala nia. Ne'ebé, ha'u mós prontu, se administradór maka haruka ha'u bá hadi'a, ha'u foin mak primeira vez ha'u foin rona dehan katak atu estrada tenke presiza lisensa hosi Ministériu Tutela. Hadi'a, la'ós loke foun, hadi'a. Di'ak, rona katak atividade ne'e atu hanesan kompete fali ho governu, oinsá ita-boot nia komentáriu? Ha'u hanoin iha parte ne'ebé de'it iha mundu ne'e, iha parte ne'ebé de'it iha mundu ne'e, emprezáriu ida atu kompete ho governu ne'e la iha karik ne'e, ne'e ita ezajeradu liu ne'e la, ne'e hanoin ita nasa la iha. Asaun sosiál ne'e. I depois hanesan ha'u hatete beik ona dehan katak asaun sosiál sira-ne'e ha'u halo dezde ke ha'u sai emprezáriu. Dezde 2002 mai to'o agora. Ha'u la'ós loke estrada de'it. Liuliu inundasaun. Ha'u, por ezemplu, Horibae-Ruak, iha ha'u-nia uma sorin, mota Comoro tun mai, uma kain besik 40 ameasadu, mota atu lori, sira mai husu ha'u, ajuda ha'u. Ha'u halo, halo agora, to'o agora sira hotu, agora sira kontente hotu ona. Portantu, la'ós tanba atu dezafia governu lae, mas prontu, iha ne'ebá ne'e, sira aluga tiha ema nia mákina ida bá servisu oras 3, 4 to'o 500 dólares, koitadu labele halo, prontu, sira husu, ha'u ajuda. Portantu, ha'u, ne'e la'ós atu kompete governu, ka atu dezafia governu, pa, ne'e, ha'u hanoin dook liu karik. Di'ak, iha tendénsia ruma ka lae tuir deklarasaun komandante Manufahi nian? Sin, la'ós deklarasaun de'it, ha'u hakarak hatete iha ne'e dehan katak komandante haruka duni karta ida ba ha'u. Haruka karta ida ba ha'u, hatete dehan katak ha'u tenke para obra sira taka estrada kuak, hosi Same ba Betano, i depois sobu estrada iha suku Babulu. Infelizmente, ha'u depois de simu tiha karta ne'e, komandante mós hirus uitoan, labele halo atividade, ha'u dehan, "Sir komandante, estrada taka kuak hosi Same ba Betano ne'e, la'ós ha'u mak halo. Ida-ne'e, ha'u hatene dehan projetus. Estrada ne'e manutensaun ne'ebé mak governu nian, ne'ebé maka empreza Aitula mak halo. I la'ós ha'u. I depois ida tan, se dehan sobu estrada iha suku Babulu, ha'u la sobu iha ne'ebá, ne'ebé señór komandante, halo favór, ita buka took empreza ne'ebé mak nai, fó ba, i la'ós ha'u." I depois ha'u husu dehan mais ne'ebé, ida-ne'e, konforme karta ne'e sira lee dehan katak ne'e orden husi señór Ministru Defeza e Seguransa, katak, ho razaun katak, se ha'u kontinua ho obra sira-ne'e, bele kria konflitu entre grupus. Ida husi mak vise-ministru dezenvolvimentu, vise-ministru dezenvolvimentu ba asuntu ordenamentu territoriál, nia dehan katak se, tanba ha'u viola lei ambientál. Mas ha'u depois ho viola artigu 15, mas ha'u bá lee artigu 15 ne'e, artigu 15 ne'e iha ne'ebá ne'e ko'alia liu kona-ba atu loke fábrikas, atu loke indústria, para nia poluisaun ka ou estraga buat ruma ka ou halo ema moras ka hanesan ne'e. I normalmente hanesan ne'e. Kuandu iha keixa husi populasaun sobre obra ne'ebé mak ita halo. Se de facto iha impaktu duni ka lae, iha impaktu negativu, estraga duni saúde, ka halo ema moras ka, ou impaktu negativu ba ambiente ka. Ida-ne'e mak ita foin, mas ida-ne'e lae, depois, sá tan ida-ne'e ba la'ós ha'u, la'ós ha'u mak halo tan. Sin, de facto, ha'u hadi'a estrada iha ne'ebé hanesan ohin hatudu, i ha'u hakarak ita ne'e dehan katak agora daudaun sira husi Baucau, suku rua, suku ida iha Vemasi, ya, i depois suku ida iha Baguia, sira husu ha'u ajuda haruka mákina, prontu, ha'u tenke hakru'uk ba orden governu nian, tanba prontu, hanesan sidadaun, orden husi governu, ha'u tenke kumpre, ha'u haruka para ona, i prontu, sira mai ko'alia tiha ona señór vise-ministru, señór vise-ministru kontinua haruka para, i señór vise-ministru dehan hanesan ne'e, dehan haruka sira halo proposta, ha'u kontente uitoan tanba señór vise-ministru haruka halo ona proposta para mai governu, para depois governu mak haruka IJ ba hadi'a fali estrada ne'e. Di'ak, karik deskonfia karik tendénsia polítika katak ita-boot, tanba ita-boot mós, tanba konsidera ita-boot mós hanesan líder partidu ba iha bloku FDD nian. Nune'e, ne'e polítika buat ida, atu hanesan ohin ha'u hatete ne'e, la'ós agora. I ha'u hakarak hatete tan, la'ós estrada de'it, hanesan ohin ha'u hatete ne'e, mota mós ami dudu, ha'u foin dudu ida loron rua liubá, agora mota, i ema, nia uma sira-ne'e protejidu uitoan, ha'u tau mákina uitoan, protejidu uitoan. I atu sosiál seluk, tinan-tinan imi, uluk RTT sempre, GMN seidauk iha, mas uluk RTT sempre halo kobertura ba, ami bá orfanatu sira, ami bá ema kbiit-laek sira, ami halo sede suku, sede aldeia. Igrejas ami sempre fó ajuda, kuaze hotu ne'e. Kapelas ami ajuda, ami halo kapela foun. Ya, foin daudauk liubá ami halo kobertura, ami halo inaugurasaun iha ne'ebá. I semana oin ami halo, ha'u halo tan lansamentu primeira pedra ba kapela ida iha Maubisse. Maubisse. I atividades sosiais barak, barak, barak. La'ós ida, la'ós estrada de'it, la'ós mota de'it, lae, barak. Bee moos mós ami halo perfurasaun tanba komunidade. Tanba nesesidade komunidade ne'e mak ne'e, triste ita haree komunidade ne'e. Ne'ebé prontu ha'u bele, mas ha'u hatete dehan katak, se ha'u foin halo, la iha buat ida. Ha'u halo buat, desde ke ha'u sai emprezáriu, ha'u sai emprezáriu 2001, ha'u atividade sosiál sira ha'u halo tiha ona, la'ós foin agora. Di'ak, obrigadu ba ita-boot nia tempu ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu. Obrigadu. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e maka ami-nia entrevista ho na'in ba kompañia Tinolina Agostinho Gomes, ita kontinua informasaun seluk.